Аԥснытәи ареспубликатә наркологиатә диспансер аҟны уаанӡагьы ирыман анаркотикатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа зшьа иалоу злашьақәдыргылоз амедицинатә мыругақәа, аха урҭ ажәит. Убри азоуп Аԥсны аиҳабыра рфинанстә цхыраарала изаахәаз амыруга ҿыцқәа. Иҳауз амыруга ала ҳара иҳалшоит еилаҳкаарц, иҭаҳҵаарц еиуеиԥшым анаркотикатә маҭәашьарқәа. Иара убасгьы ауаҩы идикылаз ахәшәқәагьы, иаҳҳәап, алирика, нейрандин, убас егьырҭгьы. Уажәы Урыстәылатәи аспециалистцәа амедицинатә мыругақәа адиспансер аҟны иқәыргыланы аусура иаздырхиоит. Анаҩс ҩымш-хымш ирылагӡаны араҟа аус зуа аҳақьымцәа ирдырҵоит амыруга ахы архәашьа. Иахьа инаркны Урыстәылатәи аспециалистцәа иаҳдырбалоит амыруга аус адулашьа. Ҩымш иалагӡаны иаҳдырбоит зегьы, уи нахыс аусура ҳалагоит. Иазгәаҭатәуп ари амедицинатә мыруга инанагӡо афункциақәа рымҽхак шыҭбаау, ауаҩы ибиоматериалқәа рыла ишьақәыргылахоит агәаҭара иахрыжьуа анаркотикатә маҭәашьар идкылан дыҟоу, мамзаргьы аԥсихотроптә хәышәқәа ижәу-имжәу. Ирма Ануа-ԥҳа лажәақәа рыла, ҳаԥхьаҟа ргәы иҭоуп амыруга аус адызуло аҳақьымцәа аԥышәа аҿҵааразы Урыстәылатәи амедицинатә институтқәа рышҟа рдәықәҵара. Ари амедицинатә мыруга ала иҟаҵоу алкаақәа 100 процентк ииашахоит, лҳәеит Ирма Ануа-ԥҳа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.